matikan diri kamu sebelum kamu mati. Andai macam mana tu Ustaz? Mematikan diri sebelum mati itu bakujui dah mana? Kata orang bakujui. Bakujui sebelum kalian bakujui, kata orang. Maksud mati sebelum mati ni macam mana tuan-tuan? Mengosongkan dunia sebelum kita menghadap Allah. Sebab akhir zaman ni ada satu penyakit. Apa penyakitnya? Al-Wahan. Bukan Wuhan. Wuhan bawa penyakit coronavirus. Al-Wahan penyakit dalam hadis Bukhari. Apa dia? Akhir zaman kamu akan dikerumuni oleh musuh-musuh kamu bagai menghadapi hidangan makanan di dalam hidangan. Semua musuh-musuh kita berkeronyok dekat situ. Yang dalam hidangan tu siapa? Umat Islam. Sahabat Nabi, sahabat-sahabat tanya, "Ya Rasulullah, ketika itu kami sikit ke?" Kata Nabi, "Kamu banyak, tetapi seumpama sampah yang dibawa oleh air." Atau setengah riwayat lain kata, umpama buih di lautan. Kamu banyak, tapi kamu tidak punya kekuatan. Kenapa? Kerana Allah mencampakkan ke atas kamu suatu penyakit. Apa nama penyakitnya? Al-Wahan, kata Nabi. Al-Wahan. Apa itu Al-Wahan ya Rasulullah? Cinta dunia, takutkan mati. Sebab itu orang yang mati sebelum mati, dia selamat. Fahamkan maksud saya betul-betul? Bukan suruh mati betul-betul ni. Mati dunia tu. Habis tak boleh lah Ustaz dunia ni. Kira zikir, kira nak mati, nak mati. Matilah aku. Bukan. Maksudnya apa? Maksudnya cari dunia. Sebab itu tanggungjawab kita. Cari dunia, tapi biar dia dekat tangan. Genggam di tangan kamu dunia, tetapi hati jangan letak dunia, letak akhirat. InsyaAllah kamu selamat. Masalah kita hari ini, kita cari dunia, kita letak dunia dalam hati, akhirat kita campak ke mana-mana. Yang ini payah tuan-tuan. Teman yang baik mampu memberi syafaat di akhirat. Kita masuk fasa seterusnya tuan-tuan. Seluruh ulama Ahlul Sunnah wal Jamaah bersepakat bahawa penghuni neraka yang memiliki keimanan dalam hatinya, walaupun hanya sebesar zarah, pasti akan keluar dari neraka. Baik dengan syafaat para nabi, para malaikat atau orang mukmin, tetapi semua itu terlingkung di dalam redha dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Sebab itu tuan-tuan perempuan, ini disokong oleh pendapat imam-imam, antaranya Imam Bukhari dalam kitab At-Tafsir, kitab Ar-Riqaq, kitab At-Tauhid dan lain-lain. Banyak mengangkat hadis-hadis tentang akan keluarnya orang mukmin dari neraka bila memasukinya. Dalam banyak bab dari banyak sahabat Nabi SAW, kita tengok begitu sahabat-sahabat lain, ulama-ulama mutabar macam Imam Muslim dalam kitab Al-Iman, serta imam-imam lainnya seperti Imamul Hanafi rahimahullah ta'ala, Imam Ahmad, Imam Abu Dawud, At-Tirmizi dan Ibnu Majah, Sunan Sittah, ada membahaskan tuan-tuan perempuan mengenai adanya pertolongan seorang mukmin yang baik kepada seorang sahabatnya. Seandainya sahabatnya di dalam neraka Allah, dia mampu untuk menarik keluar dengan redha dan izin Allah. Hari kiamat semuanya musnah tuan-tuan. Manusia dihidupkan semula. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara, dalam surah Az-Zumar. Dan manusia akan dibangunkan secara berombong-rombongan, akan dibawa ke dalam, orang-orang kufur, orang kafir akan dibawa berombong-rombongan, dibawa ke dalam neraka Allah. Sambung ayat ke depan, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, dan orang-orang yang bertakwa dibangunkan dari kuburan mereka dan dibawa berombong-rombongan ke dalam syurga Allah. Itu janji Allah tuan-tuan. Sebab itu semuanya akan diberi pembalasan setiap apa yang kita lakukan di dunia berkait rapat dengan nasib pada waktu itu. Sebab itu amal ibadah, hubungan dengan ibu bapa, ahli keluarga serta ikatan baik dengan sahabat,
Maka semuanya kalau kita beriman, sebenarnya dia dapat membantu kita nanti di dunia. Kita punya ramai teman-teman belajar, ramai teman-teman bekerja, ramai teman bergelak ketawa, ramai teman-teman berkaraoke banyak, ramai teman-teman nak bantu kita waktu kita susah, ramai juga teman-teman yang macam-macam cara, macam-macam perangai ada. Namun adakah kita mempunyai teman dalam beragama yang mampu nak tunjuk ajar dalam beragama, yang mampu membetulkan apa yang salah atau menambah apa-apa yang kurang? Mengapa penting sangat teman ni tuan-tuan perempuan? Sebab itulah Ibnul Jauzi tadi kata bahawanya kepada sahabat-sahabat, jika kalian tak menemukan aku di syurga, maka tanyakanlah tentang aku kepada Allah. Ucapkan, wahai Rabb, kami hamba-Mu fulan, dulu dia pernah mengingatkan kami untuk mengingat Engkau. Kemudian beliau menangis. Imam Ibnul Jauzi sendiri gusar kalau dia sendiri tak mampu mengikut jejak langkah sahabat-sahabatnya di akhirat kelak. Bayangkan sahabat yang bersama-sama bersolat di sebelah kita di dunia, yang sama-sama menunaikan umrah, yang sama-sama minum teh tarik dekat tepi sebelum nak pergi ke Mekah, yang sama-sama lepas sa'i dekat Baina Safa Marwah, makan aiskrim sebelum pergi ke maktab, yang sama-sama beli tasbih, beli jubah, beli seraban dekat masjid dekat Madinah, sama-sama kita sampai balik pula sampai ke Perak ni tuan-tuan perempuan. Tiba-tiba tuan-tuan perempuan, di akhirat mereka masuk syurga tak nampak kita. Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah yang jiwaku ada di tangannya, tidak ada seorang pun di antara kamu yang lebih bersemangat di dalam menyerukan permohonannya kepada Allah untuk mencari cahaya kebenaran dibandingkan dengan kaum mukminin ketika memohonkan permohonannya kepada Allah pada hari kiamat untuk menolong saudara-saudaranya sesama kaum mukminin yang berada di dalam neraka. Mereka berkata, wahai Rabb kami, mereka dahulu berpuasa, mereka dahulu bersalat, mereka dahulu berhaji bersama-sama kami ya Rabb. Maka dikatakan oleh Allah kepada mereka, kau pergilah ke neraka, kau keluarkanlah akan apa yang kalian kenal dari neraka orang-orang yang kalian tahu. Maka bentuk-bentuk fizikal mereka pun diharamkan bagi neraka untuk membakarnya. Kemudian orang-orang mukmin ini pun mengeluarkanlah sejumlah banyak orang yang dibakar oleh neraka, yang ketika itu sudah terbakar sampai pertengahan betis dan lututnya. Kemudian orang-orang mukmin ini berkata, wahai Rabb kami, tidak ada lagi di neraka seorang pun yang kau perintahkan untuk mengeluarkannya. Allah kembali berfirman, kembalilah kalian ke sana. Siapa saja yang kalian dapati dalam hatinya terdapat kebaikan seberat 1 dinar, maka keluarkanlah dari neraka itu. Maka mereka pun pergi kembali. Keluarkan, ada jumpa sahabat-sahabat yang ada iman berat sebesar 1 dinar. Allah Ta'ala izin dengan rahmatnya, keluarkan sejumlah banyak orang itu daripada neraka. Kemudian mereka berkata lagi, wahai Rabb kami, tidak ada lagi seorang pun yang kami sisakan dari orang yang engkau perintahkan untuk kami mengeluarkannya. Allah berfirman lagi, kembalilah kalian ke sana. Siapa saja yang kalian dapati di dalam hatinya terdapat kebaikan seberat 1/2 dinar, maka keluarkanlah mereka dari neraka. Mereka pun mengeluarkan sejumlah banyak orang. Selanjutnya mereka berkata lagi, wahai Rabb kami, tidak ada seorang pun yang kau perintahkan yang kami sisakan tertinggal dalam neraka. Allah berfirman lagi, hadirin hadirat rahimakumullah, kembalilah kalian. Siapa saja yang kalian dapati di dalam hatinya terdapat kebaikan seberat biji zarah, maka keluarkanlah dari neraka. Maka mereka pun mengeluarkan sejumlah banyak orang. Kemudian mereka berkata, wahai Rabb kami, tidak lagi kami menyisakan ataupun tak ada lagi di dalamnya seorang pun yang mempunyai kebaikan. Muslimin muslimat rahimakumullah, inilah hadis daripada riwayat Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih, hadis sahih tuan-tuan perempuan. Sampai begitu rahmat Allah kepada orang yang ada walau sebesar zarah. Cuma kalau dia berdosa, dia akan diazab mengikut berapa banyak dosa dia. Tetapi yang kita nak sembang, bukan bikin bimbang malam ni,
ialah Allah pasti dengan rahmatnya tarik seorang muslim mukmin takin itu akan keluar juga, tuan-tuan. Walau sebesar zarah ada iman dia, tuan-tuan. Sehingga bila dibacakan hadis ini, saat itu sahabat Nabi bernama Abu Sa'id Al-Khudri menyatakan, apabila kalian tidak mempercaya hadis ini, suka aku untuk kalian bacakan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha la yuzlimu mithqala dzarrah wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Sesungguhnya Allah tidak mengenaya seseorang walaupun sebesar zarah, dan jika ada kebajikan sebesar zarah, niscaya Allah akan melipat gandakannya dari memberikan dari sisinya pahala yang besar. Firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 40 yang menyatakan, tuan-tuan perempuan, rahmat Allah kepada kita ni luas tahu. Kalau kita buat satu, Allah lipat sampai 10 kali lipat. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sikit lagi, tuan-tuan perempuan. Sahabat yang dinyatakan dalam hadis ini ialah muslim yang benar-benar beriman, bertakwa dan menjauhkan diri daripada dosa, menunaikan dan menjagakan solatnya, tak lupa bersedekah, yang bertawakal pada Allah dan mempunyai rasa takut dalam hati dia. Merekalah sahabat yang mampu membantu dunia dan akhirat. Tetapi orang yang zalim pasti tidak punya sahabat untuk membelanya. Muslimin muslimat rahimakumullah, hindari sikap berkhianat, hindari sikap menindas, tidak rahmah, tidak suka tuan-tuan puan melayan orang-orang sekeliling. Kalau dilayan dengan layanan yang buruk, dan kadang-kadang membela orang-orang yang zalim, sehingga Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan suatu peringatan bahawasanya, dan berilah amaran wahai Muhammad pada mereka tentang hari kiamat yang dekat masanya, iaitu ketika hati seseorang merasa rasa resah gelisah kerana cemas takut sambil masing-masing menahan perasaannya itu. Pada saat itu orang-orang yang zalim tidak akan mendapat seorang sahabat pun yang boleh membelanya, dan tidak akan mendapat pemberi syafaat yang diterima pertolongannya. Muslimin muslimat rahimakumullah, ini jelas bahawasanya pada hari ini kita renung balik, tuan-tuan perempuan, apa yang berlaku di hadapan keliling kita ialah menceritakan bahawasanya di akhirat kelak ada sahabat yang mukmin yang akan membantu sahabat mukmin yang lain seandainya sahabat itu berada dalam neraka Allah.